Landspítali er háskólasjúkrahús og það sem gerir hann að háskólasjúkrahúsi eru vísindin sem eru stundu þar og við erum með á líflækningasviði frjóan jarðveg ungra vísindamanna þar sem að við höfum skilist það að þau sem eru í framhaldsnámi hjá okkur í líflækningum eigi að stunda vísindi og fátt skemmtilega heldur en þegar við sjáum afrakstur þeirra vísinda hvort sem það í birtri grein eða varðri meistraritgerð eða jafnvel doktorsritgerð og nú var það að gerast hjá okkur þessi ótrúlega viðburður að fjögur af okkar sérnámslæknum voru að verja sína doktorsritgerð margra ára vinna að baki og á níu dögum eru sem sagt fjögur að verja sína doktorsritgerðir og þau svona eru þverskurður af hvernig þessi vísindavinna hefur verið á spítalanum. Eitt verkefni er unnið í samvinnu sjúkrahúsa Akureyri, annað er unnið upp úr gagnaböngum úr minnstakosti þremur skandinaviskum löndum. Eitt er unnið í samstarfi Hjartavend og við bara vonumst til þess að þetta verði til þess að hinn sem að eftir koma gerir meira á sínu verkefni. Verkefni mitt snýra því sko, hvaða áhrif voru af pneumokokkabólefninu sem var innleitt hérna 2011 á ýmsa þjóðfélagslega þætti. Við söfnum gögnum úr mörgum líðgrundum gagnagrunnum til þess að reyna að meta þessi áhrif. Og til þess að skilja rannsóknina þá þarf kannski að átta sig á því að pneumokokkar eru bakteríur sem eru mjög algengar í mönnum, bæði án þess að valda sýkingar og líka algengu valdur sýkinga. Þá er það aðalega miðeyrnabólgur, lungnabólgur og síðan ífarandi sýkingar. Og það sem við vildum skoða er hvort að bólusetning barna hefði áhrif á þessa tíðnitölur, bæði hjá bólusettum börnum og líka vegna hjarð áhrifa á tíðni sjúkdóma hjá fullorðnum. Bóluefni kostaði samfélagið cirka neikvæðan miljard, þar að segja við virðumst að hafa grætt miljard á öllum þessum spörðu tilfellum og það er kannski svona megin niðurstaða rannsóknarinnar. Það er dálítið ánægilegt að sýna fram á það að grunnhlutir eins og bóluefni sem að sjálf og sér komi í veg fyrir sjúkdóma, meðhöndla ekki sjúkdóma heldur komi í veg fyrir þá, komi svona vel út úr slíkum samanburði og hérna og það var svo sem fylgja sögunni að þessi tala, þessi 1 milljarða króna tala, þetta er leiðrétt fyrir öllum þáttum sem er allan að ég get ímyndað mér. Þannig að þetta eru nokkuð svona stöðugar niðurstöður.